tagpang iti tangatan. Inapalabas, si marungkar ni Don Braulio iti lamay ni Congressman Marasigan iti punerarya. Iso ang nagpalpali umadag iti buyot na, tamangan no adamang lipot kadakwada. Iti day tamat lang agundaway, agtultuloy latati pa ng sapsapul da bili ken ni Mayor Carion, ngam kanayon amapaay dagitoy. Iti mat panagpalpaliw ni Miguel iti sentro ti ili. Kelat nga adda nagsardeng a kotse iti saan unay nga adayo. Pinaltugan ni Miguel dagiti buyot ni Don Braulio. Iso akas ta unay ti pungtot tinaud-udi. Iti panagpalpaliw ni Goryo iti sentro. Ti kadwan ni Conrad a para si ni Miguel. Nakita na ti pan nakapaltog dagiti buyot ni Don Braulio. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Jaga kamunos to tayo tayo marikrit na. Apay akas di tinasipota katigna dyan ang papatay iti lalaki di rabi. Ha? Ay. Uy. Malagip ka na. Nila ang Sir Miguel ti amok ang makaramit ti kasjaya. Ay nagpartak ti tigtig na inakata. Goryo? Ha? Kumusta kan, Goryo? Sino? Ha? Ay, Sir Miguel? Ay, si Kang Agpaisaw? Ay, kasano? Di ka kadlaw, Goryo. Kan di kan mas daaw. Si Bibiyagak. Ay, Sir, no kasta, husto ti atap ko. Si ka di nakita anak ka motorsiklo iti rabi. Wen. Siya ngagpaiso, Goryo. Kinapudno na. Nakita ka iti saan o nga dayo. Iti nakapasamakan ti pinaltugan. Ay, Sir, tsaka mo no anya ti bagakan ka. Talaga, nasdawak iti panagparang mo. Kunak no natay kan. Kada kayo amin na para si Imko. Sikapay lang tinagpakitaak, Goryo. Sumurot ka kanyak. At napagsaritaan ta. Umay kan, Goryo. Sir, manipod kaawan mo. Ado dagiti napasama ka enkwentro. Nataypayan ni Congressman Marasigan. Rumbang lang akas jay ti mapasama ken ko na, Goryo. Nagpatinggan ti kinadakas na. No kasta, sikati... Wen, Goryo. Siyak tinang gibos iti kinadakas na. Ngam saan pa analpas ti amin. Adu pa'y dagiti kabusor ko. Sir, napayag ti panagpukaw mo. Ngam itilikudan tayo ta. At dalat ta dagiti amwak ang mapaspasamak. Anya day ta? Sir, iti pasdek asimerkan dagiti buyot ni Don Braulio. Ayuyang dagiti buyot ni Mayor Carion. Amok day ta. Nabayag ang nagpaliwak iti day lugar. Ti amok. Kat dagiti buyot ni Mayor Carion ti makaengkwentrok. Ngam dagiti matbuyot ni Don Braulio ti simangpat. Kat, anyang iti plano mitang aramidon, sir? Nagparangakan ka. Tagasapulan ka, Goryo. Ay, Da kayo kay ni Conrad. Da kayo ti makatulong kanyak. May panggap iti panang sapol ko iti grupo ni Mayor Carion. sir, Kalat ang nagpukaw ni Mayor Carion. Uray dagiti buyot na. Awanan ti makita kadakwada. di ka madanagan, sir. Si dadahanak lata tumulong kan kay tanyaman niya oras. Agyaman hak, Goryo. Nagsublig ni Kabsat Katalinaw iti lugar da, Baraw. Kasta ka di, tatakabo. Sigun ken kwa na, makipagnaed payla iti balay ti kaanakan na apulis. Nasayat nga rod nung kasta, tata. Sana bale. Tawan mo ten Hector amang riribukan ko na. Ayun gayam, Baraw. Kumusta ti panagpaliiw mo ko ni Mayor Carion? Nalabit ang naglambangan ni Mayor Carion, tata.
Pulos adya kon makita dagiti buyot na. Sigun ka dagiti tao. Nabaybayan pa yan ni Mayor Carrion ti trabaho na di munisipyo. Masarakak tumat lang dayjay nga awanan bain. Nas kan abayadan na ti inaramid na kininena. No napigsak pa'y kuma. Sumuro takkan ka. Tasyak mismo ti mangsango iti dayjay nga awanan bain. Agtalinag kayo lang dito kalapaw yun, tata. Siyakon, ti makaamukan kwa na. Sir, agpaspasarak tayo taglawlaw ti probinsya. Parang makakalap tayo ti impormasyon no sa dino itatayan da Mayor Carrion. Wen Goryo, talaga akas ta ti aramiden ta. Manipod iti naudi a panagsarita ta. Rinugya kon ti nagkalap iti impormasyon, sir. Kinasaritak pa yan, dagiti amok nga informantay. Goryo, Ni, apay, sir. sapay la kuma. Tayo ti kabitan na panawan. Matiliwan dagiti managdakdakas. Sir, Kinapudno na. Kaya't kumaten na makadan na ti anak. Kastamaten dagiti gagayam ko. sir. Masya naklaunay kininanang. Kanayon nakabagaan, may papanitiar aramidak ita. No kasta nga rod, sir. Nila ang nana Amalia, ti makaamo asi bibiyag ka? Wen Goryo, malaksid kada kayo kini Colonel Maravilla. Ala, saan tan nagdadal pa iti oras? Mapantan iti nang iparking iti motorsikla. Sawaran ta ti aglawlaw ti probinsya. Kasta ka di, ma'am. Wento. Naibaga idi kanyak ni Billy. Nga adapay sa Bali a resort ni Ninong Braulio. Isuday tati kayat ko ang makita. Nalabit ang kukuha pa iti pamilyang tidakdakamatan na a resort, ma'am. Nalabit a kasta. Sigon kanina na Rosalia. Ado ti sanikwa, dagiti dadakkel ko. Ay, Ma'am Althea, daytoy akit singasing ko lang. Anya dayta. Anya nga tano agpamarang ka na saya at kinibili. Tapno maamam tidakdakamatan na a resort. Pinadas kon nga aramidan dayta. Ngam agkadkad ti ringat. Di ka madanagan, ma'am. Addang aklaong itilikodam. Pampanunutak ti posibleng aramidan kanyak ni Billy. Nukas pangarigan ta kasaritak iti nasayaan. Ulitak na ibaga, Ma'am Althea. Siyak ti makamukan ka. Iso ang kanayon nak nga isurot no adda papanam. Ala. Panunutak pa'y anaimbag. No kabaulak nga aramidan day ta ibagbaga. Tilaang maibagak iti dayta, Ma'am Althea. Pilyam, dagiti balikas mo kinibilay. Tapno saan amakadlaw. Nana Rosalia, Husto laang tinapanunot ni Turo nga aramitin niyaw. Agpamarang ka, anasaya at kinibilay. sige nana. Aramidak ti amin. Tapno makitak ti ibagbaga na a resort. Ma'am, nuan niya man ti maduktalam. Agtanang ka kumalaang. Nasken ama sigurado ti amin. Kaya't ko asawan. Di mo pa'y kasarsarita ni Don Braulio. May panggap iti kinabak ng dagiti dadakkel mo. Nana, Narikatan. Amangan numakadlaw ngagpalpaliw ka. Na kayo. Siputan nyo titigtig na itilakyan na kadwa ni Althea. Ha? Basta aramidan nyo tibagbaga. Numabalin Jack kayat nga umay dito yung jalak yan. Awan mo't lang ti maramidam, kaduan ni Ma'am Althea tayo jalak yan. Una yung tilinangan dadwa. Apa ya kastoy mo direk na kamangkit kita kada kuada. Sakla kumanda jalak yan. Umapalak ka. Ay, Billy! Una yan, ti panangkitam ka na Ma'am Althea kan dajalak yan. Umapal kan sana po. Didak man pakibyangan. Ang
Ang sapsapulan na kamatitay ni mamantaya. Anya? Sapsapulan na kunam. Wan! Sa dino tayo ni Billy, kuna naman. Lukluk kwendak sa. Iti kano man. Tinakpay sinapol ni Altaya. Ay puno, Billy. Sapsapulan na ka ni mamantaya. Asit gam ka day, tapno mamate ka. Sige. Mamitikan ito lukluk kwendak. Agsaga na kayo. Ma'am Altea, kita ang dagturong dito. Ni Billy. Nakaisampay nga agturong dito eh. Sapsapulan na kano. Altaya. Asino tinang ibaga asap sa pulen ka, Billy? Naanos mo tipang makasarita na kanya. Asino tinang ibaga asap sa pulen ka, kunak? Dagiti kakadwak. Imbaga daw sinapol na kano. Iso ngay masidagakan ka. Well, di naman kalaan nga da ka diti paraiso. Kasta ka di. Kinapon mo na. Ito'y paraiso tinangibaunan kanyak ni Don Braulio. Tapno mabantayak ti paraiso na. Kasta ka di, friend. Friend, ti awag mo kanya? Friend. Saan mat siguro adakas naggayim ta? Kasla nagbaliw ti puloy ti angin. Kilat mat. Si kamot, Billy. No anyaman, dagiti impakpakita ka. Di man ikas kaso, Decho. Naira na la ang anak po ti ulo. Iso ako nam ay suplada. Ay, Gayam. Siguro, ado tilaban mo nga arak dito'y paraiso niya. numay panggapit ay mainom nga arak. Sana parikot, Toro. Ano ti arak mi ditoy? Nakasta nga rod gayam. Aginom tayo. Makain-inumakot iti arak. Sana parikot day ta. Oh, sika nga Aldea. Aginom ka kadimot iti arak? Saan yan? Da kayo latan ka nito. Mapanak pa iti silad ko diti paraiso. O sige, Billy. Mapantan. Kaya't kunti uminom iti arak. Apay nga yasak matlatan ti mininom iti arak, Toro. Dua pa lang nga serbesa ti nainom mo. Take time, bro. Di ka madanagan. Inumak makot. Nagragsa ka kaya makasasarita. Maragsa ka na. Napartagan tawanan ba yun? Umasidag ka man kanya, Toro. Nay, apay ngay gayam. Apay nga umasidag nga kapailakan ka. Kat agsangsango talang arudan. Umasidag ka din. Tanapatagtaramidakan ka. Ibagakan ka. Sige. Kasta, yasidag mo pa ti ulom kanya. Taya rasas ko. Di bagakan ka, ha? Ano? Alan, yasidag mo ti lapayag mo. Taday bagakonak. Sige man langan. Toro, nagpintas ka gaya. What? My goodness! Anyamot tanday tangay bagbagam! Lumira ka na yung bagtiropam. Nagpintas ka. Kaya't day tangangaw mo, Billy. Sana ka babae. Tap na ibagam kanyak anapintasak. Si ka lang tinangibaga kanyak iti kasta. Surun kon. Di ka punto tagayam. Tasan ka de. Ha? Aun! Agayam ta, Billy. Kuagayam. Adda ko makayat ko ngay bagakan ka. Ano day ta, Toro? Amom abak nang ni Don Braulio. Siguro, saan lang agmaymay sa ti paraiso ni Don Braulio niya? Na. Kay kasawan, ang mga nadapay sa bali a resort ni Don Braulio. Adapay. Kabarbaro resort. Naglawa. Ngunit mo,
Mapantay jay, tayo tuloy tati aginom iti arak. Ha? Ah? Sa dino nga min day ta lugar. May bagakan ka. Sumurot ka kanya. Agitan ta ngagdigos iti nalawa swimming pool. Anyo? Abay, mabayin ka makikitan kanyak. Ngagdigos iti swimming pool. Ha? Ah? Sana. Apay kumamat ang mabaina. Kat agpadatamot alalaki. Gusto ka? Iso nga ikatantan to amin na pagananay tangag digos. What? Rabi ti panagdigos da, Toro. Tapno may kat amin na pagananay ta. Awan mo sa bali at tao jay. Datalang ti aglangoy. Yak nga min ang mutaglangoy. Di isuro ka. Isuro ka, bumatok. Bumatok ta. Dua. Nabartakan, Billy. Sa baling kiturong dagiti bagbagam. Sana ba na partag? Amok na iti bagbagak. Sala nga datati mapanager resort. Awisan ta ni Altea. Tapno digos mat iti swimming pool. Ha? Ha? Ay, oo na. Talaga nga'y surot ta ni Ma'am Altea. Mayat lakit diday jay, Billy. Rosalia, simbangpot ka din da Toro kan Altea. Saan pa'y ngaraw, Marcelina? Urayak ida asumangpag. Ay, kumusta nga tanti na pananda? Sapay la kumata agbalegi ni Altea amang doktal iti amin. Day tamot ti kayat ko ama pasamak, Marcelina. Dakkel ti panagtalakaw kin ni Ma'am Altea. Rumbang laeng nga iso amis mo ti mang doktal iti amin. Sayang ti kinabak ng dagiti dadakkel na. Nuag ti naglaeng kin ni Don Braulio. Sana balen, ta nakitan ni Altea ti mismo apagtaengan dagiti napukawan adadakkel na. Husto ka, Marcelina. Iti dahito yung araramiden na. Amok nga danto pagsayaatan na. Naskan laeng amabawi ni Altea, dagiti sa likwada. Ma'am Altea, makaturturugag. Kasano asaan ka makaturturo? Kat nagado tinainom mo nga arak? Ungarod, basi-basit mat lang ti panaginom ko. Nabartagak matlata. Kumusta? Adda ka din na amuam ka ni Billy maipanggap iti sa balipay a resort ni Ninong Braulio? Ada, ma'am. Inton bigat matlang. Mapantay iti ibagbaga na resort. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, Toro? 100%, Ma'am Altea. Makitam ton di may sapay a resort ni Don Braulio. Makita nga tan ni Altea ti resort. Agbaligi nga tamat na Miguel ken Gorio amang sapul ken ni Mayor Carion. Gagayem, di uliway na dinggan ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, kasta unay kisid daw ni Gorio iti panagparangkan kuana ni Miguel. Iti day tamat laeng akan nito. Nagsaritaan dati maipanggap ken ni Mayor Carion no kasano da sa pulan ti paglimlimangan na. Naibagamat ni Toro ken ni Altea ti panagpamarang na imbag ken ni Billy. Tapno laeng makita dati dakdakamaten ni Billy akabarbaro a resort ni Don Braulio. Nagsango nga rod da Toro ken Billy ang naginom iti arak. Kat iti maikadwa ka nito. Naibaga ni Billy ken ni Toro ti panagpasyarda iti kabarbaro a resort. Iti panagawidan daw tayo kan Toro. Nabartek tilakyan. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang!
Ma'am Althea, magaturo ka. Kasano saan ka ang makaturog? Kat nagado tinainom mo nga ala. Sa gibasit lang magtitagay ko. Naparta ka matlagta, ma'am. Kumusta? Ada ka din na amuam ka ni Billy. May panggap iti sa Balipay a resort ni Ninong Braulio. Ada, ma'am. Inton bigat matlang. Mapantayo iti ibagbagana a resort. Sigurado ka iti day nga ibagbagang toro. 100%, Ma'am Althea. Makita mo ton timay sapay resort ni Don Braulio. Nasaya at nga rin kasta. Ala, iturog mo lagtan. Saan abali? Asidagtan iti balay ni Nana Marcelina. Kumusta ti laboratorio ti Shabu, amigo Braulio? Awan ti parikot iti laboratorio, amigo Augusto. Agtultuloy lata ti operasyon tayo iti droga. Aganan nadlaeng ni tayo, amigo. Amok na naka-full alert ita dagiti otoridad, may panggap iti droga. Sana parikot na ito, amigo. Kabalam dagiti taok ti mangilamang ka dagiti droga. Muy bien, amigo. Makumikom ni siya kitaya ni Mr. Chan. Ado ti trabaho ni siya. Amok na ita, amigo. Iso aman manukan nga agpakita kanyak. Husto ni Sika. Kayatan ni siya ti agsubli di Espanya. Nga madupay ti rombang ni siya naramitan. Amigo. Kayat ni siya ti mapanijay daan na hideout ni Sika. Kayat ni siya kaginana. Saan naparikot na ita? Sige. Taipasukon ka kadagiti driver ko ijay daan a hideout. Amigo, nibili ti kayat ni siya kamang sukon kini siya. Nataerday di nabuyot ni Sika. Amigo. Ibagam kiniso, tasukunan ni siya dito'y mansyon ni Sika. Uwan. Awagak ni Billy itamatlaan. Boss, sa dino tayo ni Don Augusto? Ada iti hardin. Ada kasarsarita na iti cellphone na. Wigayam. Itay nakapailang or urayan. Nagadumati sa bali at driver, boss. Apa siya pala tinapili na. Siga ti kurso nada na, Billy. Kaya't nakano ti nataer. Akaskan ka. Anya? Madlaw a kurso nada na ka ni Don Augusto. Iso pa nga, Billy. Di mo pabay na, di kayat na. Boss, Ne, isumad ka na ito nagturong dito eh. Nasaya, tasimang pwede ni Sika, Billy. Kumusta ni Sika? Kayat ni siya, taginan na ijay hideout. nakasaganan ti kotse, Don Augusto. Ala, mapangarudan ni data, iti daan na hideout, Billy. Mabati pa ilan ni Sika, amigo Braulio. Abay, na nakaululi magni Sika, Billy. At di parikot ni Sika. Awan ti parikot ko, Don Augusto. Sigurado ni Sika? Uwan. Adalang simkan iti isip ko. Iswa naguli makak. Tinasayaan. Tumagas ni data iti restaurant. Mabisin ni siya. Matungpal ti kayat mo, Don Augusto. Kalpasan ti panangan ni data. Mapan ni data iti pag-iinuman. Agrenak ni data iti vino. Anya? Siya ti makamu kini Sika, Billy. Ado ti dinero ni siya. Ngem, amon ni Sika. Ti kayat ni siya na mapasama. Sapay at nagsaritaan mi kanitoro itangan daw.
ipasyar ko ita ka ni Altea iti kabarbaro a resort ni Don Braulio. Napaulimag ni Sika, Billy. Anya di pampanunutan ni Sika. Awan! Awan, Don Agosto. Ma'am Altea, Kumusta? Anya ti imbaga dagiti agbambantay diti paraiso. awan ni Billy, ma'am. Adda ka nun na panan. Kasano nga rodan ti saritaan ang mapantayo iti resort ni Ninong Braulio. Maluman. Yak man amo iti daydi at tao. Awangan no, bartak na lang. Iso anay baga na ti kasjay, ma'am. Saan na bali? Adapay sa bali agundaway. Ma'am Altea, adda ko tiya nagsardang iti batong. Kotse ni Billy dayta. Apay, ma'am. Ti kadwa ni Billy adimsa ang iti kotse. Ni Don Agosto. Ha? Anya ti araramiden na diti paraiso. Apay nga imay dito eh. Anya ti araramiden ni Don Agosto diti paraiso, Billy. Dito ya paraiso ti pagnayadan na. No, may sumarong karga ni Don Braulio. Anya? Ganayon na nakatrangka ti rinaw ti silid na. Isa sana malukluk at anday jay. Matuloy tayo ka di iti resort nga ibagbagan, Billy. Pasensya kan. Sana na matuloy. Pantayak ni Don Agosto dito paraiso. Anya? Hindi ka madanagan Altea. Pacheck nga sublin tumod lang ni Don Agosto. Iti gayem na nga iti. At doon kung daway ko ang ipasyar ka na kayo kung toro iti resort. Sapay la kumata di na kang paayan, Billy. Magagaran ni Toro ang makakita iti ibagbagam Arizona. Altea, iha. At damat gayam ni Sika, dito'y daan na hideout ni Ninong Braulio ni Sika. Hideout. Daan a hideout ni Ninong Braulio. To'y paraiso. Kita matlatan ni siya, iha. At da ka din ay baga ni siya, nasaan na nagustuhan ni Sika? Apay nga inawagan nyo iti daan a hideout ti paraiso. Don Agosto. Saan ka dinaamo ni Sika? Nadaan na hideout ni Don Braulio dahito'y na paraiso? Saan gayam na ibagbaga ni amigo Braulio? Ti daan na hideout kini Sika? Apay nga. Ada ka di pa'y kabarbaro a hideout ni Ninong Braulio, Don Agosto? Ada, iha. Nga madayo na lugar dayan na. Mabitlay. Ada kayat ni siyak na damagin kini Sika. Anya na ita, Don Agosto? Napayan na nagpukaw ni Sika. Kunak, no pinanawan ni Sika ni amigo Braulio. Ha? Iha. No kita ek ni Sika. Kasla makit kita ni siyak tilangaday di Don Ramon ken Doña Isabel. Napintas ni Sika. Don Agosto. Ngem, awante serbiday ta napintas, tada pa'y napimpintas kini Sika, iha. Anya? Nasiputan ni siya. Di pa nagsarita ni da kayo kini Billy. Saan na magustuhan ni siya? Di pa nagsabat ti mata ni da kayo na nagsarsarita. Nasakit tinagam ni siya kantaya. Anya? Kumusta, Ma'am Altea? Nakitam ka daing ti bagbaga ni Billy a resort ni Don Braulio. Saan ang natuloy? Gapo ka ni Don Agosto. Anya, apay ni Don Agosto, ma'am. Si Mangbay iti paraiso. Kat binanbantayan ni Billy. Di pagsidda awag. Apay nga inawagan ni Don Agosto iti hideout. Ti paraiso.
Anya, Sana ka man nila tao, Nana Rosalia. Maawatak ti kayat na asawan. Dagiti nga talalaki nga agbambantay iti paraiso. Kat boyot ni Ninong Braulio. Kat iti paraiso ti paglamlam manganda. anya, Dayta tinaawatak itay. Nasiputan pa'y ni Toro. Nga dain sukibot ti lalaki apaltog iti sikat na. agsipot ka na imbag, ma'am. Nalabit a paglumlumangan dagiti buyot ni Don Braulio ti Paraiso. Iti tinor ti panagsarita ni Don Agosto. Adaan mo na iti mapaspasamak. Nadakamat na pa'y kanyak dagiti dadakkel ko. Anya, Nana Rosalia, naibagam kanyak idi abakla ni Don Agosto. wag, ma'am. Nadakamat ko idikan ka ti kinatao na. Isu nga agan-anad ka iti dayjay abakla. Narungsot dayjay agayom ni Don Braulio. Nana, Awan tinasaya at agayam ni Don Braulio, ma'am. Paasig da at imunyaw. Isu nga agan-anad ka. Goryo, awan tinagbanagan ti panagpaliuta. No kahit mo, sumurot ka kanya kay away. Saanin, sir? Agawit ak pa iji balay ko. Awagam tulangan ti numero ti cellphone ko nga intad ko ken ka. Sige, urayam ti awag ko kan ka. Goryo, alam dito eh. Ha? Ni, andiyan tayo sir. Mausar mo dito akwarta. Alam mo, Sir, at tapay kwartak dito eh. Kababayin mo't ano, ikan nagpay. siyak ti kasapulan iti tulong mo. Isuarom ba nga awatom dito akwarta? Sir, jak matbabayadan ti tulong ko ken ka. Di na ko man pabainahan, Goryo. Saan matadakkel dito agatad? So nga lamon. Mga kadwa, nagsagana kayo. Inawagan nak ni Rudy. Nakita na ti kotse ni Mayor Carrion iti munisipyo. Kanay na nakasagana kami, Billy. Awan tayo papaputok ka na kayo. Nas ka na si Bibiyag ang makamag tayo ti Mayor. Ni Don Braulio ti makamukin ko na. Wen, sana parekot tayo. Aba man na makadanon tayo ti munisipyo. Tanangan nyo lang ang nagkitigaraw yo, ha? Sigurado nga addalang iti aglawlaw dagiti buyot ti Mayor. Teka mataragan, Billy. Hala, nagsagana kayo. Asidog tayo iti munisipyo. Oh, malas. Nakapanawon ti Mayor. Nagbuntog namin yagmaneho iti kotse ni Jose. Di ka nagpabasol, Junjun. Hala, agsubli tayo matlang ijidana head. Nas ka na mabantayak ni Don Agosto ijay. Apay bantayan pala tayo jala kay. Kat natalagad mo tayo hay daw. Bilin kanyak dayta ni boss. Ha, just kay. Apay, Billy. Tibuyot ni Mayor Cartion di magmag na nga umadayo. Tara sa inyo, surutan tayo tibuyot na. Positibo. Ni Mayor Cartion tinakatakter iti sangot ng establishmento. Ang natirabitan tayo, Billy. Nagadudag iti buyot na iti abay na. Ilang Mayor Cartion ti kasapunan tayo. Nakikat di ba paramid dito, bro? Yo ka na tayo. Sano kayo no pagkabag tayo ni Mayor? Nagatudag iti patiganda. Diyos ke. Sana makapanaw na iti buyot na iti abay na. Kanya ka tano, palto kaklatan ni Mayor ka na yun. Saan? Di mo aramidan dayta. Ni Don Braulio ti manggibos iti biyak mo. May naramid mo dayta. Bueno, saan? Paltukan tayo, nagitibuyot na. Tapos malpasan. Diyan, naglugan dan iti kotse. Talo ako kotse tinagluganan dagiti buyot na. Tsak namnamahin nga ado ti mang bambantay kat mga na. Sayang lang ti oras tayo nga dito eh. Sayang lang. Sana ka nagbayag iti opisina ijay munisipyo, kumpadre. Sana pala, tanabilin kumatente sekretarya. Iso, mabalin ko ti pumanaw nga agturong iti safe house ko. Anya, Anya, Mayor Carrion, iti kasapulan tayo. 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 Anya, Mayor Carrion, iti ka
Oh. Wan, uraya mon dagiti droga iti mismo abalay mo. Dagiti buyot ko ti mapandita. Bay! Balbak wah! Mayor, Iparpartak mo ti panagmanehom. Mayor. Diyak kayat ti mabayagan di ti kalsada. Patyak gado dagiti kapuso ramang palpaliw kanyak. Mayor. Sana bale, taado kayo simurot kanyak. Amo ka natalgada iti panagbiyahe nga ang turong iti safe house ko. Nakita yung langarodan ni Mayor Carion? Ngam apay adiyo pa'y laki ng magtiawanan bain, ha? Ado nga min nagiti alalay na, boss. Ang mga maisagmak kami lang no lumaban kami kanakwada. Saan arason day tabili? Nagpanunod ka kumamat ana imbag, Iti kasta, adamat serbina dagiti ibaybayad ko kan ka. Boss, Nakapoy ti diskartem, Billy. Ti inaramid yo. Sinurot yo kumati nagturungan dagiti awanan bain. Tapno amu tayo, no sa dino ti paglemlemangan daya tao. Ala, pumanaw ka ni ti sangwanag. Tamang ano si kapay ti paltugak. Pumanaw kan, tawan ti sirserbim. Panaw! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, ti uliway na denggan ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!